Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefteq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqtiq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefteq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqtiq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, arsaq saq ngae yarkhaq dar-eu garkawv mae. Arsaq saq-eu laer aqjeq aermawf ta. Nymq-mr javluf-eu aqdui jawrluf-eu mirtsaq heusiq hawr-eu mq lavcawv jir-awr, miqdzaq keuqdzae-eu aryamq keuvlar-euq gar arsaq saq-eu laer aer-eu mae. Nawr mirtsaq tanqkhawr doeni-anr khawghae-iq sher. Mq khawr-eu mirtsaq heu tsawrhaqzaq lof-aer aqjox-aer jirjir nya-eu aryamq keuvlar-eu laer aer-eu nga laer nawq-anr jan mir-a lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjan coer-eu nuima taq-anr, jan-eu nuima anr-awq. Aryamq-anr aqdui maqsiq nya nae maqngeur lawnmr-aq, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr taeluf mae. Taeluf nar, taemir-eu baw-eu maqngeur-a laq. Jarlif lafkhoer aer-eu, arsaq saq ngae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jav mae laer aer-eu mae. Pyurdeuq ni ghae-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi yarkhaq dar-eu jav mae. Jarlif lafkhoer ghawqmya deuv ghawqmya canr arsaq saq ngae nan yarkhaq dar-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlar ngae, tsawrhaqzaq nae maqsiq-aer mr-euq iqbax-anr Miqyaer maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui gharduq iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq daefle-awr, darkawq lafyaq khoertav kamq shir naeq le-euq mirnae, aqdui-euq iqbax noeqpov noeqpar-eu garma danlar-euq mirnae, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer, dawqtawvluf-anr Yeqsur-anr ghoe-awr iqbax noeqpov noeqpar-awq laer dawq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq Yeqsur-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yarkhaq dar-eu laer Miqyaer noeqcaev taq-euq mae. Miqyaer nae Yeqsur-anr tserdov taq-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yasiq ni, Yeqsur shir-euq gar-anr nae Miqyaer nae bighof daeflar-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11 hawr 15, yawhuiq 20 yawnyir 11 hawr 15 lafkhoer hawngae, Miqyaer Yorhaq-anr panmaeq naeq-awr bimawr-eu garkawv deuq aqdui-anr bisiq naeqlaf-euq mae. Pyurdeuq ni ghae-eu dzoeqdzaq nuirmanq hawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr Yorhaq yamawr-eu mae. Yorhaq aer-eu, mq khawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevbyov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, aqdir aqmar yapyeuf lar-eu mae. Yorhaq nae yamawr-eu lof-aer aqdir aqmar tiqnan keuvlar mae de. Mq khawr-eu mirtsaq heu yabyov-ir jir mae. Marmarni yapiq yabyov-ir mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq arnan aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, mq khawr-eu mir heu tiqkhaeq jav nya-eu taefmae. Tov-aer mar-iq, mq khawr-eu mir byov-ir jir nar, aqdui aqgar jawr-ir paq nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, jawryar nyiq canr jav mae. Tiqcanr-aq, miqdzaq dof-awr irbuir buir-eu maqcaevler-eu lanlanma mae. Nyiq canr tiqcanr-aq, muiq-eu shawr-eu nuisar bi of jawrsar bi ya-eu meuq mae. Teumirnae, mq khawr-eu mir maqjav ni saqlar ngae nan, aqgeu canr-anr yajawr-eu laer nawr siqnya ma laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ghawrmawr shir nga laer-aq, nawq-euq saflar maqshir ni daefluf-eu mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov parya ghofdaef lar-eu mae. Heupov-aq, tiqjawr-iq maqshir ni yadaef mae. Aerkhawf, jawrduq heu nyiq canr-anr nae jawrsar ya-eu nuisar of-eu jawrduq-aq, mqtav mirkhanq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq taef-aer teugar yajawr-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq nyiq canr tiq canr pyeuf-eu miqdzaq dof-awr, irbuir buir-eu maqcaevler-eu lan-anr yasaq-ir mae. Zir tsovni yasaq-euq mae. Teumirnae, maqnoeq pov maqnoeq par-euq deuq, Yeqsur-anr maqkhageuf ni jawr-eu deuq, Yeqsur-anr bi khageuf-awr bi janlar-eu aryamq Miqyaer pantaq-euq mae. Guiqlanq yawdzanr-euq zir heuzir maqjir nmr kaq keuvni taef-aer pantaq-euq taefmae. Guiqlanq yawdzanr zir-euq aryamq jir nar, yarkhaq dar-eu aryamq keuvle-eu mae. Guiqlanq yawdzanr zir-euq aryamq jir nar, yarkhaq dar-eu aryamq keuvle-eu mae. Aqkar keuvle-eu garkawv deuq, Miqyaer Yorhaq-anr panmaeq-awr bimawr-euq, shir-euq tsawrhaq deuq huiqya Nyir yaq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf dzoeqdzaq nuirmanq-eu maeqshi yawfluf gar yamawr-euq mae. Khoerngae, tsawrhaqzaq deuq nae mrtaq shartaq-eu garkawv boftaq-euq sanqbof nyiq dmq khawf pantaq-euq mae. Tiqdmq-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq sanqbof mae. Nyiq dmq tiqdmq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq sanqbof mae. Sanqbof khoer-euq lafkhoer bofanr taq-euq gar hawhaw-aer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq nae mr-euq gar-anr haw-awr, yawqha-anr geurni mrtaq-euq lof-aer yarkhaq dar-eu mae. Ngar teulof-aer maqmr-aq laer tiq ghaq-iq aerkhar maqya-a. Teumirnae, yawqghaq navluf nymq-mr yawqha daefngae aqjeq mrtaq nar, khoerjeq ya mae. Miqyaer nawq-euq tiqyir nawr yir jir ngae keuvni, nawq nae mr-euq jeq boftaq jir-euq mirnae, yarkhaq dar-eu arnan-anr nawr aqyawf-euq maeqshi yayawf-awr, nawq-anr dar gar nawr yadaq mae. Nawq nae daefngae mr-eu jeq nawr shir nar, byov-eu maqngeur-a. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, yaqcoeq shir-awr jirjov laer, argan shir-awr lawbaer shuif laer daqtaq-euq jav mae. Jarlif lafkhoer hawngae, yaqcoeq shir khawf jirjov maqlaer, argan shir khawf lawbaer maqshuif-a. Daefngae yawmuiq jeq mrtaq nar, yawmuiq jeq ya, yawdoer jeq mrtaq nar, yawdoer jeq ya-eu mae. Yawmuiq jeq mrtaq-euq tsawrhaq deuq-aq, mqtav mirkhanq-anr ya mae. Yawdoer jeq mrtaq-euq tsawrhaq deuq-aq, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-euq mae. Yawmuiq tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq mae. Yawdoer tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni, iqbax maqnoeq pov maqnoeq par ni, yawlaeq yawca mrmr-aer daef-eu maqjan-eu tsawrhaq deuq mae. Yarkhaq dar-eu aryamq keuvlar nar, tsawrhaqzaq yawqha-euq lafkhoer nae khaqshir-euq tsawrhaq dawqtawvluf, yawqha Miqyaer-euq maeqshi yasheuq keuvlaf-eu mae. Yawqha laer aer-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq aqjeq-anr nae shir nar, khoerjeq nae Yeqsur-euq maeqshi anaeq lar-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq khawf, aqyawfmaf nae kharnyaef taeqtaq-euq shir-euq tsawrhaq deuq anaeq-eu mae. Aqgar nae aqjeq-anr nae shir-euq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer khaqshir-euq lof-aer, khoerdeuq khoerjeq shir-euq tsawrhaq deuq-anr yawqha Miqyaer maeqshi anaeq lar-eu mae. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq nae daefngae mrjeur sarjeur yaf-eu deuq sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer, khoergar hawkhaw-aer yarkhaq dar-eu mae. Mq khawr-eu mir heuhuini ghae-eu byov-ir nya khawf, tsawrhaqzaq-euq saflar tiq lar-iq maqbyov-ir nya-a. Teumirnae, Miqyaer maeqshi lar-awr, yarkhaq yabi dar-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq khoer nyiq jeq-anr miqdzaq lan-anr bipuf-eu mae. Miqdzaq lan khoerlan-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf mae. Sanqbof nyiq dmq tiqdmq-aq, mqmaq maqbyav ya-ir saflar daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq mae. Teudmq-anr tsawrmyanr maqanr-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf miqdzaq-eu lan-anr bafpuf jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yarkhaq dar-eu heu-aq, yawr guvlar paq-aer ghae-eu mae. Maqjan-eu deuq yashaq-eu arnan keuvle luf mae. Aerkhawf, daefngae nae nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer-eu arnan keuvle luf mae. Mqmaq maqbyav ya-ir nuisar of-eu jeq ya-awr, Miqyaer mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Arnavni laqkhaq ya caer-eu nga. Cawq-or, nawq-anr yamawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, Yeqsur-anr pov-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan. Aqdir yamae de. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer nuima paer-eu jeq khawr-eu dawrcoeni yarkhaq dar-eu jeq panmaeq le ngae, khoernav maqtser ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle ni yawqhar yawqha mrluf gar dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser, Miqyaer nawmaf-anr khaeqnaeq laf gar yadaq taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae nan, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharngaeq dzeur-euq gar, gardanr maqtsoeq-eu dawq yawqdawq navluf parya jawrpov taef-a. Tsawrhaq-euq yaqyo mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer yaf le ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirle taef-a. Teungae, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi lar taef-a. Yawbof-eu tsawrhaq yawr hawr-eu cifmyaq-anr birpav-eu lof-aer, aqyawf-euq nuirmanq maeqshi uiqlar taf-euq tsawrhaq deuq-anr nyiq mur birpav-awr, arcar paw tiq mur, armar paw tiq mur laer bijawr-eu mae. Aqyawf armar paw bijawr-eu deuq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq mae. Arcar paw bijawr-eu deuq-aq, yawhaiq tsawrhaq deuq mae. Sanqpaq aqyawf-euq armar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr jan-awr ngaq Da-euq guiqlanq ya-eu deuq-or, mqbae mirbae ngae nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq mqtav mirkhanq-anr jawrlar-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir nuisar of nuisar ya-eu maqcaevler ni yadaef yajawr ler-eu deuq mae. Sanqpaq tsawrhaq teudeuq-anr aernaeq-eu, Ngar khawf maeq ngae, ngaq-anr khawf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae, ngaq-anr ircuf bidawr laf-euq mae. Ngar daqyan pyeuf ngae, ngaq-anr khanqnaeq laf-euq mae. Ngar maeqtsoeq maqjav ngae, ngaq-anr maeqtsoeq bidm laf-euq mae. Ngar jawrshar maqdov ngae, ngaq-anr bosav naeqlaf-euq mae. Ngar pafkuv-anr ur ngae, ngaq-anr hawler naeqlaf-euq mae laer aerngae, armar paw jawr-eu deuq Sanqpaq-anr narhaq-eu, Sanqpaq-or, nawr khawf maeq ngae, ngamaf nawq-anr yamawr khawf bidzaq-eu aqmyan jav ta. Nawr ircuf maeq ngae, ngamaf yamawr-awr bidawr-euq aqmyan-a. Nawr daqyan lof-aer canluf ngae, ngamaf yamawr-awr irkanr khar anr-euq aqmyan jav ta. Nawr maeqtsoeq maqanr-eu ngamaf yamawr-awr maeqtsoeq bidm-euq aqmyan jav ta. Nawr nar ngae pafkuv-anr ur ngae, ngamaf yamawr-awr hawle-euq aqmyan jav ta laer narhaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq jov-aer aerkhof naeq-eu nga laer aer nar, ngaq-anr jan-eu yaqyawnyir tiq ghaq-anr keuvni nawmaf mrnaeq janrnaeq-eu khoer-aq, ngaq-anr janrnaeq laf-eu gar dur-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq-euq armar pawpav bijawr-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu, saflar daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef tiqkhaeq daef ngae, Kalizaq cawqcawq maqaer, aqcawq-anr maqaer, cawba-euq jan-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr aqcawq saqgar yanqgar mawr ngae, cawdaeq cawtov mrnaeq-awr cawba naeq-eu teu-aq, Yeqsur nawq-euq guiqlanq-anr maqngeur-a. Aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq ya-euq ghaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq aqyawf-euq arcar paw bijawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, yawdaef daef ngae aqcawq-anr ngaeq maqghae dan maqteq ni, yawqha kharjav-eu jeq shaq-eu yanq-eu deuq-anr maqcawba ni, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr daef-eu deuq hawr-eu yawhaiq deuq mae. Teumirnae, ngaq-euq maeqshi nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq miqdzaq lanma-anr, mqmaq maqbyav yarzir maqmi-ir ni dofluf-eu lan-anr ur-ir-awq. Ngar khawf maeq ngae maqbi dzaq laf. Ngar ircuf maeq ngae maqbi dawr laf. Ngar daqyan pyeuf ngae maqha naeqlaf. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae maqbif laf. Ngar jawrshar maqdov ngae ngaeq maqghae naeqlaf. Ngar pafkuv-anr ur ngae maqkhawle naeqlaf-a laer aernaeq ngae, Sanqpaq-euq arcar paw jawr-eu khaqyoe tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr khawf maeq ngae, ircuf maeq ngae, daqyan pyeuf ngae, maeqtsoeq maqanr ngae, jawrshar maqdov ngae, pafkuv-anr ur ngae, ngamaf yamawr-euq khawf, nawq-anr maqcawba naeqni byaer-euq aqmyan jav ta laer aer gar, Sanqpaq aerkhof naeq-eu, tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir teq-eu tiq ghaq-anr nawmaf ngaeq maqghae naeqni janrnaeq-eu mirnae, ngaq-anr ngaeq maqghae naeqlaf-eu gar dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq dawqtawvluf iqnan aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Saqyaq yanqyaq tiq ghaq shaq-eu laer-aq, yawdui keuvle-awr, yawqha uqkhawr yawqha maqdaef buq nyani shaqdui keuv taq-euq tiq ghaq-anr nawr yamawr-euq khawf, ngaeq maqghae naeqni maqcawba naeq-eu tiq ghaq-anr aer-eu mae. Tsawrhaq teudeuq tiqnan keuvlar ngae, yarkhaq yabi dar-eu mae. Heu-aq, aqmyan keuvlar-eu nga laer, arnan aryamq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Aerkhawf, tiqnan-aq, ya keuvlar-eu mae. Taqngaer de. Tiqnan keuvlar nar, nawr aqgeu paw pyawq-anr ya yawf-eu tsawrhaq nya laer yawqhar yawqha nymq-mr nae tserdov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawdaef daef ngae nae yasiq duq nya mae. Shirnar, aryamq dzeur-ir shaw-euq mae. Sanqpaq-euq arcar paw jawr-eu deuq-aq, shir-eu mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yashaq-ir-eu deuq mae. Aerkhawf, sanqpaq-euq armar paw bijawr-eu deuq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir daefzir yawshuif ya-awr, saflar yarzir yadaef-eu mirkhanq-anr, maqshir maqnar maqshaq maqyanq-eu nuisar of jawrshar ya-eu maqjir-eu mirkhanq-anr sarlaevni yajawr le-euq mae. Teumirnae, aryamq maqkeuv lar minav-aer nae tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq yawlaeq taqpov. Arsaq saq-eu yarkhaq dar-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer oekeuv gar yadawq mae. Yawyanr lafkhoer yaftaq-eu jeq-anr yawshaef lafkhoer aqyawf yurdov laf-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-euq nuinoeq-anr aqyawf pandzae naeq taef-a. Khoernar, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr of-eu geur-eu lof-aer Miqyaer jaceuq naeq taef-a. Aerkhawf, yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu deuq-anr khawf, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf, Miqyaer maqtaq naeq-aer siqbuir lanma-anr bianr-eu gharduq yarkhaq dar-eu arnan-anr dawqluf mae. Mir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer. Aqkaq khoertav kharjawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef.